clopodo por plei valora vestajo. Iam antaue Mauriciulo vivis an misero, cae tenis sian vivon nur per laborado por la aliai. Oni donis al li maunovan vestajon, cae per gi li sin vestis. Ciam iu vidis tion, li al alla Mauriciulo. Via nascigis eo nobela classo cae prestigia familio, kiel vi povas surporti tieo malnovan novan vestagion. Mi instru al vi, kiel vi havigu al vi la plei valoran. Vi devas agi lau mia instruo. Mi ne trompas vin. La mauri ciulo ec cae promesis lin obei. La viro dobruligis fairon antau ili, cae ordonis, Temetu vian vestagion cae jetu gin en la fairon vi trovos eo cindro la valoran vestajon donacitan de la regio. La Mauriculo veret ieo agis laula propono. Poste, li cercadis la desiratan vestajon an la cindro, sed trovis nenion.